ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Martuah do halak na marhagogohon ibagas Jahowa, na marugas i rumahni. Lambin ganda do gogohnami i lobeimu, Ham Naibatanami. Dearan do sadari rapkon Jahowa, ase 1000 ari rapkon na legan. Haleluya. Martonggo ma hita. Ham Bapanami na i nagori atas, martarima kasih hanami hu Bamu, halani idop ni uhurmu hansa na mambahen hanami boi mangadongkon partonggoannami sadari on. Sondangi Ham ma uhurnami marhitei Tonduymu, ase totap haporsayaonnami hubani Anakmu Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Ajari Ham ma hanami mambalosi Ham bani ganup ari-ari ni goluhnami. Jalo Ham ma hanami marhitei Anakmu Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Haleluya 306. Haleluya 306, ayat 1 pakon 2. Syalom banta ganupan, pasada hita ma uhurta, martonggo hita. Dame ni Naibata ma na mangatasi haganupan akal, in ma na manramotkon uhur pakon pikiranta ibagas Tuhan Jesus Kristus in. Amin. Hata ni Tuhan hu tongah-tongahta bani panorang on ibuat humbani kitab Johannes bindu 1 ayat 29 das hubani ayat 34. Pada keesokan harinya, Yohanes melihat Yesus datang kepadanya, dan ia berkata, "Lihatlah Anak Domba Allah yang menghapus dosa dunia. Dialah yang kumaksud ketika kukatakan, 'Kemudian daripadaku akan datang seorang yang telah mendahului aku, sebab dia telah ada sebelum aku.' Dan aku sendiri pun mula-mula tidak mengenal dia. Tetapi untuk itulah aku datang dan membaptis dengan air, supaya ia dinyatakan kepada Israel." Dan Yohanes memberi kesaksian, katanya, "Aku telah melihat Roh turun dari langit seperti merpati, dan Ia tinggal di atasnya. Dan aku pun tidak mengenalnya, tetapi Dia yang mengutus aku untuk membaptis dengan air telah berfirman kepadaku, 'Jikalau engkau melihat Roh itu turun ke atas seseorang dan tinggal di atasnya, dialah itu yang akan membaptis dengan Roh Kudus.' Dan aku telah melihatnya dan memberi kesaksian, Ia inilah Anak Allah." Ai ma das ni hata ni Tuhan hu tongah-tongahta. Hita haganupan sisada haporsayaon, tontu lang sada hal na asing banta sonari on istilah haters. Apa itu haters? Haters adalah orang-orang yang mempunyai sikap hidup SMS. Susah melihat orang senang dan senang melihat orang susah. Haters adalah orang yang tidak suka melihat kelebihan orang lain. Orang yang tidak suka melihat kehebatan orang lain, yang tidak suka orang lain populer. Sehingga kalau ada yang melebihi dirinya atau junjungannya, biasanya dia akan memberikan berita miring, menyebarkan hoaks, menggosip, bagaimana supaya reputasi orang yang tidak dia sukai itu bisa jatuh. Hita haganupan, hita pe boi do gabe haters, anggo lang itanda hita ise dirinta, anjaha lang homa ijalo hita kelebihan ni halak na legan. Halani ai hita ganupan, kita perlu belajar dari Johannes Pandidi bani panorang on. Johannes Pandidi lang ra ia gabe haters dompak Jesus. Age pe sasintongni hita ganupan, ia bani jamanni ai ma sahalak nabi na populer, nabi yang juga memiliki banyak murid. Tapi halani ibotohni do ise dirini, aha peranni, janah ise do Jesus na roh in, lang barita hoaks na ibaritahonni. Tapi sebalikni isaksihonni do sada kesaksian pasal hasintongan ni Jesus Kristus in. Hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, kalau kita melihat kembali kepada perikop kita ini, tangkas do taridah paboa Johannes Pandidi marosuh tumang ase haganupan halak sonai homa hita manonggor pitah hubani Jesus. Tonggor ma, nini. Artini ai, sihol do homa ia ase sonaha hita boi berfokus, memfokuskan panonggorta pitah hubani Jesus, lang hubani Johannes Pandidi sebagai pambaritani. Halani ibotohni Jesus do bintang utama karya haluahon na iberehon Tuhan Naibata bani dunia on. Hita ganupan, anggo ididah hita perikopta on dong tolu hal na gabe hasaksian ni si Johannes Pandidi pasal Jesus. Na parlobei, ihatahonni do paboa Jesus do biri-biri ni Naibata, Anak Domba Allah, na mamorsan dosa ni dunia on. Hita na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sasintongni istilah Anak Domba Allah bani pendengarni bani jamanni ai mengingatkan mereka pasal peristiwa keluarnya orang Israel dari Mesir, yang pada saat itu ada sebuah tulah matinya anak sulung. Janah boi homa diantisipasi dengan mengolesi darah anak domba di tiang-tiang pintu rumah ataupun ambang rumahnya. Jadi, dengan tanda darah anak domba pada saat itu, selamatlah keluarga orang Israel dari kematian anak sulungnya. Jadi ketika dikatakan Johannes Pandidi paboa ia do biri-biri ni Naibata, on sihol pasingatkon paboa Jesus ai ma sipaluah in, Jesus ai ma na boi paluahkon hita humbani hamatean, anggo hita porsaya hu-Bani. Sonai ma homa hita ganupan, istilah anak domba Allah ini, biri-biri ni Naibata, juga pasingatkon pasal pangajaran ni Nabi Jesaya, anggo boi ibaca hita holi Jesaya 53, ai ma pasal hamba Allah yang menderita. Ijai igambarhon penderitaanni ai, ai ma homa songon anak domba yang dibawa ke tempat pembantaian. Jadi, ihatahon do ijon, Jesus ai ma anak ni biri-biri, on pe homa pasingatkon paboa Jesus ai ma hamba Allah yang menderita, yang pengorbanannya bertujuan untuk mamberehon haluahon bani haganupan dosa ni dunia on. Hita ganupan, Jesus ai ma Mesias yang menderita. Jesus ai ma Juru Selamat yang datang untuk menyelamatkan dunia ini lewat penderitaannya di kayu salib. Na paduahon aha na isaksihon si Johannes Pandidi on ai ma hita ganupan, paboa Jesus ai ma Anak ni Naibata. Istilah anak-anak Allah pada zaman itu ini mengacu kepada orang percaya, orang yang punya hubungan khusus dengan Allah. Sehingga orang Israel juga sudah dikenal sebagai anak-anak Allah. Tetapi ketika Johannes padaskon bahwa dulunya dia pun tidak mengenal Yesus, tapi dob konsi hata Tuhan, hata ni Naibata, na mansuruhsi laho mandidihon bah, ai do na mangkatahon janah mamberehon tanda hubani Jesus ai ma songon asas na turun hun nagori atas. Pakon ihatahonni homa, domma parlobei ia adong marimbang Johannes Pandidi, on sasintongni pe mangacu pada sebutan na ihatahon Johannes 1 ayat 18. Mengacu kepada Anak Tunggal Allah, yang artinya Dialah yang satu-satunya pernah melihat Allah, yang berada bersama-sama dengan Allah, yang berada di atas pangkuan Allah. Janah anggo ibandingkon hita homa on pakon Kejadian 1, 1 Musa 1, tontu on do na ihatahon dengan istilah kami. Dialah yang menciptakan dunia. Jadi turut do Tuhan Jesus rup pakon Tuhan Naibata laho manompa dunia on. Artini hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Johannes Pandidi sihol patangkaskon paboa marbeda tumang do ia pakon Jesus. Jesus bukanlah ciptaan, tapi Dia adalah pencipta. Jesus datang kepada Johannes Pandidi bukan sebagai murid, tetapi Johannes Pandidi adalah orang yang menyiapkan jalan untuk kedatangannya sebagai Mesias, Juru Selamat dunia on. Na patoluhon janah na parpudi hita ganupan, aha na ibaritahon si Johannes Pandidi, ai ma paboa Johannes Pandidi datang membaptis dengan air. Tapi Jesus roh mandidihon marhiteihon Tonduy Napansing. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, jaman Johannes Pandidi, age mungkin on pelajaran-pelajaran teologis do on, tetapi on perlu tumang iboto hita, pada jaman Johannes Pandidi, membaptis dengan air itu berarti baptisan sebagai tanda pertobatan. Ase setiap halak na manangihon khotbah ambilan ni si Johannes Pandidi, janah na tersentuh, sadar, janah sihol homa bersedia laho bertobat, ingin menghidupi kehidupan yang baru, dia datang untuk dibaptis. Baptis, baptizo, berarti ditenggelamkan. Supaya ketika dia keluar dari air itu, dia menjadi orang yang baru. Tetapi hita haganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, baptisan janah kehadiran Yesus lebih hebat marimbang aha na domma idalankon Johannes Pandidi. Halani kehadiran Jesus bukan hanya menyerukan supaya manusia bertobat, tetapi lebih lagi, yaitu bahwa Dia hadir sebagai Mesias, sebagai Juru Selamat yang memberikan keselamatan itu kepada kita yang percaya kepada-Nya. Bahkan Ia mandidihon marhiteihon Tonduy Napansing sebagai gogohta, sebagai kekuatan banta laho mangkagoluhkon haluahon na iberehon-Ni hu tongah-tongahta. Ase hita ganupan, anggo hita i GKPS, pandidihon boi idalankon hita domma merangkum na dua on. Idalankon hita marhiteihon bah pakon formula na ipake ai ma ibagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Itu artinya GKPS percaya, kita yang dibaptis percaya, menyatakan bahwa tubuh kita yang berdosa ini sudah ditenggelamkan, sudah dibersihkan, sudah disucikan, sudah dibaharui dan diselamatkan marhiteihon Jesus Kristus, ase boi hita haganupan layak sebagai anak-anak ni Tuhan Naibata. Janah ibagas Tonduy Napansing homa, kuasa Tonduy Napansing in do homa domma sorap hubanta, gabe hasoman sonai homa gabe gogoh banta laho mangaimbangi haganupan dosanta. Ase boi hita mangkagoluhkon goluh na bayu songon na iarapkon Tuhan Naibata. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, marhiteihon perikopta on dong minimal dua hal na boi ipelajari hita. Marhiteihon aha na domma isaksihon si Johannes Pandidi on banta sadari on. Na parlobei hita ganupan, ipasingat do hu tongah-tongahta, ase ulang hita gagal, ulang be hita sangsi mananda Jesus Kristus in. Ia do Tuhanta, Anak ni Naibata. Ia do Jesus, Ia do Mesias na roh manasap haganupan dosa ni dunia on. Ia do na paluahkon hita. Ase hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, aha pe na gabe sitarononta bani panorang on, aha pe na gabe parutolonta bani panorang on, apakah itu pasal persoalan COVID yang tidak selesai hingga pada saat ini? Apakah itu persoalan pasal sakit penyakit? Mungkin juga pasal pekerjaan atau pe pasal perekonomianta, pasal niombahta, bahkan mungkin pasal keharmonisan rumah tanggata be. Mari kita percayai, pahot hita ma iman haporsayaonta, paboa Jesus do sipaluah banta. Hatahon hita, Jesus do sipaluah bangku. Hita ganupan hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, sanggah hita mangkatahon Jesus do sipaluah bangku, lang mararti goran Jesus sebagai mantra, sehingga haganupan hilang ma parutolon ai seketika. Lang. Ibotoh hita do Jesus pe roh mandompakkon buei parutolon. Tapi ketika kita mengatakan Jesus do sipaluah bangku, age bahat parutolonta, age bahat tantangan ni goluhta, itu berarti porsaya do hita, lang mahua-mahua hita. Lang tarbador hita i dunia on. Tapi maluah ma hita, selamat do hita, selamat do ahu, anggo rup pakon Tuhan Jesus in. Halani ai hita ganupan ulang tarombang-ambing pakon buei ni pangajaran ni dunia on. Ulang tarombang-ambing halani buei ni parutolon na idompakkon hita. Tapi pahotkon hita ma haporsayaonta, Jesus do haluahon, sipaluah bangku. Na paduahon, hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Mari tiru hitalah aha na gabe sikap ni Johannes Pandidi on. Juak-juak na martoruh ni uhur do ia. Age pe sasintongni populer do ia, hebat do ia, ipake Tuhan do ia sebagai alat laho pasirsirhon Mesias, parorhon ni Mesias ai. Menarik tumang hita ganupan, rendah hati ternyata di dalam bahasa Latin ai ma humilitas. Kata ini berasal dari kata humus yang berarti tanah. Dengan kata lain, orang yang rendah hati adalah orang yang tahu asal usulnya, yakni berasal dari debu tanah, janah pambotohni ai, ai do na mambaen ia totap pasangapkon Tuhan na manompa ia. Halani ai hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Sikap yang rendah hati inilah yang ternyata membuat Johannes boi iarahkon bani arah na sintong, laho mananda Jesus, terlebih homa mambere kesaksian na sintong i tongah-tongah halak na legan. Jadi hita ganupan, anggo sebagai halak na porsaya hita, anggo juak-juak ni Tuhan in hita, porini hebat pe hita mangidangi, porini populer pe hita ibagas haganupan na domma ondos banta, tapi anggo gijang do uhurta, kesaksian na salah do na iberehon hita bani dunia on. Hoaks do na ibaritahon hita pasal halak na porsaya bani hasomanta na legan. Hita haganupan sisada haporsayaon, saya pernah baca kesaksian Samuel Morse yang hebat dan dapat banyak penghargaan karena berhasil di dalam bidang telegraf. Dia mengatakan sebuah pengakuan seperti ini. Saya memang telah membuat aplikasi yang berharga di dunia telegraf. Namun ini bukan karena saya lebih baik atau lebih hebat dari yang lain. Itu semua semata-mata karena Tuhan merencanakan yang baik untuk dunia ini. Dan Dia mau menyatakannya lewat seseorang. Tuhan telah memilih saya menyatakannya kepada dunia ini lewat saya. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, na ipilih do hita lang halani kelebihanta, tapi semata-mata halani maningon dong do na mangkorjahon horja na madear, songon rencana, songon misi ni Tuhan. Selamat ma banta anggo hita ipilih gabe halak na porsaya. Selamat ma banta anggo domma ipilih hita sebagai juak-juak ni Tuhan. Tapi biarlah marhiteihon haganupan ai ihorjahon hita ma haganupan rencanani, ihorjahon hita ma haganupan misi ni Tuhan, laho pasangapkon Tuhan i tongah-tongah hagoluhanta on. Ketika kita dipilih, namun tidak menjalankan apa yang ingin Tuhan kehendaki untuk kita lakukan, yakin ma hita ganupan, boi do homa halak na legan ipilihni. Halani ai, hati-hati ma hita, anggo domma ipilih hita, mari lakukanlah yang terbaik, laho pasangapkon goran ni Tuhan in. Halani ai, martoruh ni uhur ma hita, ase Tonduy Napansing in ma na mangajari hita mananda Tuhan in pakon haganupan harosuhni in, ase ulang be hita gagal laho manaksihon goran ni Jesus Kristus i dunia on. Tuhan mamasu-masu hita, ampa mampargogoi hita. Amin. Martonggo hita. Diatei tupa ma Tuhan bani haganupan hata na boi itangar hanami bani panorang on. Pasu-pasu Ham ma hanami marhiteihon Tonduy-Mu na pansing in Tuhan. Ase tongon-tongon ibagas toruh ni uhurnami, boi idalankon hanami aha na gabe harus-Mu in. Boi idalankon hanami aha na gabe rencana-Mu in Tuhan. Sanggah Ham mamilih hanami, manodoh hanami selaku juak-juak-Mu, selaku halak na porsaya, sebagai saksi i tongah-tongah ni dunia on. Sasap Ham ma haganupan dosanami Tuhan, ase boi homa hanami layak mandalankon haganupan horja na domma ondos iberehon Ham hubannami. Martonggo hanami bani haganupan parutulonnami. Ham ma Tuhan na iajamkon hanami, ase pitah Ham dassa na boi gabe haporsayaonnami, laho mandalani ari-ari ni goluhnami, janah boi gabe hasoman pakon gogohnami, laho mangimbangi haganupan dosa, ase marhiteihon pardalanan ni goluhnami, tongon-tongon homa hanami boi maniru si Johannes Pandidi, na tongon-tongon boi martoruh ni uhur, laho pasangapkon Ham i tongah-tongah haganupan hasaksionnami. Ibagas goran Anak-Mu Jesus Kristus, hanami martonggo hu Bamu. Amin. Pasirsir hita use dodingta. Haleluya nomor 299, ayat 1 pakon ayat 2. Pasirsir hita use dodingta, Haleluya 340. Haleluya 340, ayat 1 pakon 5. Ayat 5. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta bani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere haganup na porlu bani goluhnami. On pe roh do hanami hu Bamu martarima kasih anjaha mangkamalaskon hataMu na dob ijalo hanami. Jalo Ham ma hanami ampa galangan na niondoskonnami, na gabe hataridahan ni haporsayaonnami hu Bamu. Pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe hadearan ni horja i tongah-tongah ni kuriaMu. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon horja na madear, ibagas Goran ni AnakMu Jesus Kristus Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus Kristus hubanta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na mapansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saud ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dousanami songon panasapnami bani dousa ni hasoman na mardousa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa sangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibata. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma na mangkasomani nasiam haganupan. Riap ma hita mangkatahon amen. Amen. Horas banta.